Билигин күүстээх тэрээһин үлэлэрэ, уолаттарга турукка киирии, бэлэмнэнии, ол курдук онтон билигин уолаттар бу аҕыйах уол кэлэн бүгүн манна кыттыыны ылалларыгар бу тэрийэр комиссияттан махталбытын биллэрэбит. Уолаттарга бириэмэ булан кэлэн бүгүн ханааларын үллэстэллэригэр. Онон бу биһигини Дыгын оонньуутун буоллун, спорду буоллун, киэн эйгэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сылдьар биир журналистарбытыгар эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Дыгын оонньуутун онтон манна кини Дыгын оонньуутун туһунан кэпсиир оттон улахан наата буолуо, барынтан хаха дьоно-сэргэтэ бары хаамай сөбүлээн көрөр күрэхпит буолар булаа дии. Бу күрэх баар буолан 2010 сылтан Национальная многоборье федерацията тэриллэн үлэлээн-хамсаан билигин бу спорт министерствота буоллун, Баала Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥүнэн киинэ буоллун. Кинилэр өйөбүллэринэн билигин бу эдэр ыччаттарбыт чөл олоххо эт-хаан өттүнэн сайдыыга тардыылара күүһүрэн бу национальнай многоборье нөҥүө билигин спортсменнар уже спортивнай разрядтары иҥэринэннэр спорт маастарын аатын ыланнар үрдээх таһаарыылаах уонна умсугутуулаах үлэ бара турар. Хомойуох иһин, онтон билигин оскуола оҕолоругар ситэ ылсыбакка сылдьабыт. Курдук кэм кэрдии саҕан истэҕин аайы оҕолорбут даҕаны күрэхтэрэ эмиэ элбээн иһиэхтэрэ. Ол курдук манна биллэрии курдук этэр буоллахха, бу бэс ыйын 14-15 күннэригэр Гормолзавод «Молочный дождик» көҕүлээһининэн оҕолорго түөрт возрастной категорияҕа кыргыттарга уонна уолаттарга национальнай многоборьеҕа күрэхтэһии буолаары турар. Онтон бу арый арый хойутаан эрэбит диэххэ сөп сырдатыы өттүгэр. Онтон ол балаһыанньаларын билигин бигэргэтэн буолар сирин иһин чопчулаан олоробут стадиоҥҥа буолуохтаах. Онон инник оҕолорго инник улахан тэрилтэлэр ылсан спонсордаан тэрийэн тэрийиигэ биһиги көмөлөһөбүт федерация өттүттэн. Онно бу Бала Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинэ эмиэ ону күүскэ өйүүр диэххэ. Дыгын оонньуута 95 сыллаахтан онтон ааттанан булла дии ол иннинэ үрүн уолан да буолан ылбыта, аҕа да күрэҕэ буолан ылбыта, уол уонна аҕа күрэҕэ. Онтон 95 сыллаахтан бу бүгүҥҥү күҥҥэ ылла Дыгын оонньуута диэн Аҕабыт дьонун-сэргэтин болҕомтотун тардар улахан күрэх буолан билигин 2 тыһыынча хастан этэй алтаттан туох 16-ттан буллай сүүмэрдээһин түһүмэхтэрэ ааһаннар уолаттар 12 уол билигин кытта буола сылдьаллар. Онон тыҥааһына өссө күүһүрэр, барыта бэлэмнээх, чаҕылхай бэлэмнээх бу талыыны ааһан киирбит уолаттар киирсэллэр дии. Онон бары бэккэ билэбит, бу Дыгын оонньуутун саҕаланыаҕыттан бүгүҥҥү күҥҥэ дылы бу биһи Дьокуускай куораппыт салалтата, мэрия, ону тэҥэ куорат спорка, физкультура уонна спорка управлениета иилээн-саҕалаан бу сайыннаран бүгүҥҥү күҥҥэ бу Дыгын оонньуута диэн үчүгэйкээн күрэҕи биһиэхэ саха дьону эргэтигэр бэлэхтии сылдьаллар. Манна кыттыыны ылар ылар дьоммутун билиһиннэрдэххэ, куорат спорка управлениетын начальнига Эдуард Васильевич Ефимов, бары бэккэ диэн билэҕит. Баалы Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинэ Геннадий Анатольевич Васильев. Онно бу былырыыҥҥы биһиги үс хатыммыт Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Кэбээйиттэн сылдьар Алексей Уваровскай баар. Ону тэҥэ быйыл путевка ыланнар бэйэлэрин дьоннорун эһэргэлэрин үөрдэр кыахтаах уолаттар биһиги бу Өлөөн улууһуттан Айсен Сэмэнэп кэлэн олорор. Верхоянскайтан Петр Прудейскай, Тааттаталыы уола Николай Матананов өр кэмнэргэ Дьабыдыгын оонньууларын биир сүрүн лидера диэххэ үс ыйыгар олорор Баала Манчаары спартакиадатын национальнай многоборье икки төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Уонна онтон быйыл дьэ саҥа сүрэхтэнэр эдэр уол Яков Дмитриев Кэбээйи улууһуттан ону манна бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы Дыгын оонньуутугар үс Кэбээйи уола кыттар. Дьэ бу хаһан да буолбатах, Дыгын оонньуутун историятыгар буолбатах түгэн биир улуустан үс боотур киирэн күөн көрсүбүтэ диэн суох. Иккилии уолаттар киирэ сылдьыбыттара. Ол курдук быйылгы Дыгын оонньуутугар эмиэ икки Үөһээ Бүлүү Намын ыччаттара, ол курдук Айсен Ботуев уонна Айхал Бүлтээсэп кытталлар. Ону тэҥэ Намтан Артем Варданян барабэккэбэлэр буолбут өр сылларга эмиэ 2012 сылтан бу 10 сыл устатын тухары Дыгын оонньуутун түһүлгэтин көтүппэккэ кыттар уол. Оннонтон Дыгын оонньуута алты төгүллээх төрөппүт уола Вячеслав Дьяконов Намтан кыттыахтара. Онно кими умуннум? Өссө ким баар этэй? Дьулустан Ноговицын бар, Горный улууһуттан онно Николай Обоев Ньурба улууһуттан. Дьэ, ити курдук оттон уолаттары тэрийээччилэр билиһиннэ даханник. Онон бу пресс-конференциябытын халқы ыытан иһэбит. Эдуард Васильевичка бу дьэ Дыгын оонньуутун тэрээһинэ хайдах баран эрэр иһэрин, бу кыһын туох үлэ-хамнас ыытыллыбытын дьэ кэпсииргэ көрдүөххэ. Бүгүннэн остоллаах сырдатар бөлөх тэрийээччилэр Геннадий Анатольевич, Иван Прокопьевич уолаттар бүгүн оттон бүгүҥҥү бэрээдэгинэн кэпсээтэххэ икки от буолбутун ыытаммыттан уолаттар уже бэйэлэрин былааннарын оҥостон финальнай этапка чугаһаатылар. Онон биһиги оттон тэрийэр бөлөх аатыттан үөрэбит уонна онтон үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиини ыытыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Биһиттэн үлэбитин хаалаабыппыт. 5 августан уже субботниктарбытын хомуйан, хайаан площадкабытын көрөн, ханан тугу туруорарбытын былааннаан сылдьабыт. Онон быйылгы туоххаттан туох уларыйыы хаҥа киирдэ дии буллахха Блин, Иван Прокопьевич, Геннадий Анатольевич буолан сүбэ хайыһын баар тугу хапсаҕайы көбүөргэ ыытыахпыт диэммит помост туруорама көбүөргэ ыытыахпыт диэн былаанныы сылдьабыт. Тоҕо эбэтэр зрительтэн ыраах баайы буолааччы уоннаттан сиргэ сирбит даҕаны били ханньара оһуости. Онон өссө бу күннэргэ сөбүлэһэн ол былаанын хайыахпыт, көрүөхпүт диэбит. Оннуттан онно буттан Дыгын оонньуута уже буолан урут уруккаттан традиция быһыытынан буолан кэллэ. Бэйэтин оннун булбут күрэх уонна норуот тапталын ылбыт көрүҥ. Бу биһири республикатыгар бу күрэхтэһиини көрбөттөр. Тас сытар регионнарбыт эмиэ үрдээх интэриэһиргииллэр. Бэйэбит курдук тувиннар да буоллун, бүрээттэр да буоллун, атын да омуктар, татаардар да буоллун. Былырыынтан Татарстан делегацията кэлэ сылдьан көрөн, хайаан сөҕөн-махтайан барбыта. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин традиционнай бырааһынньыктарыгар били курдаһан тустуулара оннуттан биһиэнин курдук улахан хабааһыннаахтык буолбат эбит. Онон кинилэр эмиэ инникитин эмиэ маннык бэйэлэрин төрүт көрүннэрин улахан туохха таһаарыахтарын баҕараллар. Вот, онно этиэхпин баҕарабын уонна оттон бүгүн Алексей Семенович Пинигин кэлбэтэ биһиги главный спонсорбыт, ООО «Прогресс» генеральнай директора. Онтон бэһээҥҥи түмүгүнэн бастаабыкка 1 миллион харчыны хассыҥҥы күнүгэр туттарыам диэн тылын биэрэн турар. Онон бастаабыкка 1 миллион харчы буолуо, иккис миэстэ оттон квадроцикл былаанна иһдебит уонна үһүс миэстэ уу моторкатын былаанна иһдебит. Арыйдаантан тугун тэнни хатыбыт, били ганаларын Онтон булаанаттан юбилейнай мероприятие буоларыгар оннуттан билин бары билэрбит курдук туох СВО сэрии буола турар, онон туох булаа дии ИПларга даҕаны, оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны анаата сылдьар уолаттарга көмө күүстээхтик бара турар буолла. Онон наһаа үчүгэй буолар, оттон үчүгэй буолуо дии саныыбыт уонна эһиилгэттэн эмиэ призовой улаатыаҕа ким Пинигин Алексей Семеновичтан бэйэтин интэриэһэ улахан. Юбилейныйга холобура бес эһиил бэһис сылын генеральный директор генеральный спонсор буолар онно кыаллар буллаҕына үп харчы хайдах хамсыырыттан көрөн эмиэ призовойун улахан соҕус призовой оҥорон диэн кэпсэтии бара турар. Онон баҕар Табылынаа квартира да буолун хөп, улахан сумма да буолун хөп, онуттан билин бу хаддах туох барыттан көстөн иһэр була. Судьяларбыттан Иван Иванович Горохов главный судья урут урукаттан судьялаан кэлбит биир бу национальный көрүннэрбитигэр биир ытыктанар судьябыт уоннаттан кини командата үчүгдүк сууттуоҕа, дьүллүөҕэ диэн эрэннэрэбит. Туохтарга прессаҕа диэммит туох заявка хомуйуохпут, ким управлениеларга барыта эттэн биэрдьик оҥортороммут прессаларга биэрдьик оҥортороммут төлөһүөх биэртэлиэхпит уонна организатордарга, тренердарга уолаттар то урукку тугунан баран иһэппилэ. Сөп. Оннук оннуттан вопростарга эппиэттииргэ бэлэммин. Эдуард Васильевичка махта буолун. Салгыы баран иһэбит. Онтон өбүгэлэрбит мэлэхтээн хаалларбыт бу национальнай көрүнэрбитин түмэ таппыт. Би кииннээхпит Бағла Манчаары ол кииммит директоригэр Геннадий Анатольевичка алгыы. Үтүө күннээн убаастабыллаах журналистар, убаастабыллаах Эдуард Васильевич, Иван Прокопьевич, биһиги республикабыт бастыҥ боотурдара, эһигитин бу биһиги сыл аайы кэтэһэр, сыл аайы күүтэр биир республикабыт биир бастыҥ туонатыгар Туймаада ыһыан хочотугар ыытыллар Тыгын оонньууларыныгар чугаһаабытынан барыгытын итиитисинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Так, оттон бу национальный многоборье сайдыытын туһуттан Иван Прокопьевич быһатардан кэпсээтэ. Күн бүгүн бу национальный многоборьеттан Иван Прокопьевич бэйэтэ бу федерацияны толорооччу директорынан үлэлии хамныы сылдьар. Кини оттон бу Дыгын оонньуутугар бэйэтэ ис-иһиттэн этинэн хаанынан билэн, күрэхтэһэн, хэттэ төгүл муҥутуур кыайыылаах буолан, билигин бу федерацияны салайһаддьар. Федерацияны булаттан президенынан Алексей Максимович Скобелев салайһаддьар. Онон буллаҕына бу федерация 2010 сыллаахха биһиги спорт министерствобыт иһинэн коллегияҕа бигэргитиллэн туспа федерация буолан аккредитация ылбыта. Ол күнтэн ыла бүгүн оттон биһиги министерствобыт иһинэн республикатааҕы халандаарнай былааҥҥа киирэн республика иһигэр оттон ааспыт иккитин сүүрбэккэ сылга сүүрбэкки араас күрэхтэһии ыытылынна. Сүүрбэкки сыл түмүгүнэн оттон бу официальнай Данный түмүгүнэн күн бүгүн биһиэхэ республикаҕа тыһыынча кэриҥэ спортсмен бу көрүҥүнэн дьарыктанар диэн биһиги данные хомуйан олоробут. Онон булатын биһиги бу Саха Республикатын спорка уонна физическэй культураҕа министерствотын сыалбыт сорукпут диэн бу көрүҥҥэ биһиги системно сыһыаннааммыт, ол эбэтэр эдэр нуччалыы эттэххинэ резервы билэмниргэ билигин сүрүн сыал-сорук оҥоруохтаахпыт. Билигин биһиги ыччаттарбыт дьарыктаналлар, ол гынан баран биһиги бу көрүммүтүгэр сарсыҥҥыны толкуйдуохтаахпыт диэн, онон була бу өттүтүгэр биһиги бу тренердары ыламмыт уонна ити системно дьарыктанарга күрэхтэһиилэри тэрийэммит, ол гынан баран биһиэхэ күн бүгүн оҕолорбут күрэхтэһиилэри арый аҕыйах оҕус, ол гынан баран итинниһин биир хайа бары ханнык бары көрүҥҥэ биһи киирэ булаппытына методика өттүттэн буоллун да, научное обоснование өттүттэн барыттан хас оҕо оҕо хас сааһыттан дьарыктанан сөбүн, хайдах буолуон сөбүн барытын иһин биир ымпыктаан чымпыктаан дьарыгы халыктаахпыт. Ол иһинтэн ти ааспыт сылга эмиэ ти программа оҥоһулланнар билигин ти эмиэ федерация аккредитация аһыытыгар көмө буолбуппут. Уоннаттан билигин ти республика чемпионаттарыгар бу Саха сирин спордун маастары бериллер буолбута. Бу көрүҥҥэ күн бүгүн ото сүрбэтчэ биһиги спортсменабыт Саха сирин спордун маастары буоллулар. Онон буллаҕына бу манна эр дьоннор, ону таһынан эмиэ кирэҥ ардабыт эмиэ бааллар, кирэҥ ардабыт эмиэ маастар буолбуттара. Онон булаты бу көрүҥҥэр идаан били киэҥник көрүү саҕаланна. Уонна оҕолорго эмиэ системно ти күрэхтэһии баар буолар түгэннэригэр ти Марин Иван Прокопьевич эмиэ этэн аһарбыта, молочный дождик курдук биһи эмиэ республика биир биллэр компанията итиннэ эмиэ тан быйыл успейдаабатылар. Былырыын пандемия кэмигэр эмиэ саҕалаарыгынан бараннар бастаан улуустарга Бастаан оскуола истэригэр бастакы этабы ыытаар гыналлар, онтон улуустарга отборочнай, онтон бу республика таһымыгар. Инни курдук системный подход баар буоллаҕына биһиэхэ ити көрүммүтүгэр сайдыы өссө элбии ханыы дии саныыбыт. Онуттан бу көрүҥҥэ уопсайынан били биһиги төттөрү көрүнэби барыта көрүннэр баар буоланнар иһин биир ол көрүҥҥэ мас тардыһыыта буолун да атын көрүннэргэ биһиги дьарыктана сылдьар спортсменнарбыт киирэллэригэр арыый чэпчэки соҕус буолар. Ол иһин билигин оттон ити общественнай ноҕурууска сылдьар биһиги тренердэрбит үлэлииллэр. Ол гынан баран иһин биир былырыыҥҥыттан саҕалаан биһиги бу национальный многобой эмиэ туспа тренер штаты тутаммыт билигин үлэни-хамнаһы ыытабыт. Онон иһин биир инникитин биһиги улуустарга хайатар даҕаны бу эрэ көрүҥҥэ иһин биир специализированный тренер баар буоларыгар биһиги эмиэ дьулуһуохпут дии саныыбын. Онон бу көрүммүтүгэр хас биирдии саха киһитэ барыта кэтэһэр. Холобура эттэххинэ, саха олоҥхото да, саха олоҥхотуттан бу саха тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала вот. Онтон биһи бу национальный многоударылан көрдөхө биһиги төрүт көрүнэбит барыта муньуллан эмиэ хомуллан биир эмиэ бу чыпчаала национальный многоборье дии саныыбыт. Бары өттүтүгэр барытыгар даанайдаах уоттар барыта өттүндэ барытыгар талааннаах, дьулуурдаах уоттар кэлэн кытталлар. Онон бу көрүн хас биирдии манна дьарыктанар биһиги ыччаттарбыт хин биир бары тулуурдаах, дьаныардаах күн аайы бары былааннарын, программаларын, режимнэрин тутуһа сылдьар уолаттар. Онон бу 12 буолбутугар биһиэхэ бу отбору ааспыттары биир улахан ситиһии. Онон отбору ааһан ааспыттарын эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу бу Дыгын оонньуутун Туймаада туонатыгар ситиһиилэри баҕарабын. Баһыыбаларын. Геннадий Анатольевичка улахан махтал буоллун. Так, онтон күрэхтэһии программатын билиһиннэрэр буоллахха, туох толоруу суох. Бастыы күҥҥэ үс төгүл үс, киэһэ 6 чаастан үс төгүл үс, онтон тутум эргиирэ, онтон мас тардыыта. Онон бастыы күммүт түмүктэнэр ити спортивная площадка буолуоҕа. Ол кэннэ иккис күммүт 12 чаастан улахан центральнай площадка буолуоҕа. Ол курдук онно бастаан оҕунан ытыы 12 чааска хаҕылыыр. Ол кэнниттэн 400 метрэҕэ сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Дьэ, онно эһиэхэ бу судьуйалары билиһиннэрэрбин көҥүллээн, ол курдук бу Эдуард Васильевич эппитин курдук главный судьуйанан, сүрүн судьуйанан Иван Иванович Горохов үлэлиэҕэ. Главный секретаринэн Константинова Намына, үс төгүл үскэ Ильин Еремей старший судья буолуо, Тутум эргииргэ Афанасий Васильев, мас тардыыга Егор Ермолаев, оҕунан ытыыга Борис Олесов, сүүрүүгэ Виктор Колесов, хапсаҕайдаан тустууга Вячеслав Данилов уонна тааһы көтөҕүүгэ сүрүн судьуйа Тимофеев Василий буолуоҕа. Ити курдук дыгыммыт программата судьуйаларбыт онтон онно халҕыы дьэрэ аһаҕас микрофон диэн буолар да журналистар бэйэт боппуруостаргытын тэрийээччилэртэн спортсменнартан ыйыталаһыаххытын сөп бэйэҕит көрүүлэргитин этиилэргитин этиэххитин сөп баһаалыста а таас ыйааһына урукку таас буолар 115 кило таас ити уларыйбата ыраатта 2 тыһыынча хастан эбитэ буолар сэттэттэн уларыйа илик буолуохта. Үтүөгүнэн то мин дьарыгым манна куоракка аҕалаабытым. Оннуттан аҕыйах кэмҥэ биир ыйга дойдубар баран дьарыктанным. Онтон туохтан ити эдэр быраатым Артем Дьяконов киирбиттэн соһуйбутум. Кинилэр онтон арый иккиһин сылынан көрүөм дии санаабытым. Онтон уолаттар результаттара бары тахсыбыт. Бырааттар уже эккирэтэн кэлбиттэр эбит. Онтон туох результат барыта тупсубут. Уолаттар тохторугар, охторугар даҕаны үчүгэйдик буолбуттар, сүүрүү бириэмэлэрэ эмиэ үчүгэй. Онтон таастарын бары илдьэр буолбуттар дии. Онтон оннук курдук бэйэм дьарыгым, онтон силовой өттүн эбэ сатаатым. Иһин биир миэхэ куруук ол тиийбэт. Онтон барытын иһин биир стабильно тута сатаатым ыта. Быйылгы бу. Быйыл быдан туох диэхтим арый уверенный. Дыгын оонньуутугар мин сылдьыбытым сүүрбэттэн тахса буолла. Инньэ гынан ыһыаҕы көрбөппүн. Бу саха киһитэ буолларбынан ыһыах алгыһыгар да туохха да тиксибэппин. Мин курдук эмиэ уонунан тыһыынча саха киһитэ оннук. Мин дьиэ кэргэммин бардым батыһыннара сылдьабын. Ыһыаҕы көрбөппүт. Ол иһин Көстөкүүн Эмиэнэбискэ да этэр этим бу Дыгын оонньуута дьиҥэр бэйэтэ хуолтатынан ыһыах эрэ оонньуута буолбакка улахан тэрээһин буолла. Онон туспа ыытыахха баар этэ диэн. Ыһыахха буолбакка дьон ыһыахха аймахтарын көрсө, алгыс ыла, уһун кыһыҥҥа бэлэмнэнэн иитиллэ кэлэллэр. Онно биһиги икки күн стадиоҥҥа олороммо бүтэн хаалабыт. Уонна былаана бу биһиги улахан уолаттарбытын кэлин бу кыра уолаттарга ити хомханаабакка эрэ холобур икки икки ыйааһыннан ыытыахха баар этэ диэн уонна көрүҥнэрин арый уларытан улахан уолаттарга ордук силовой көрүҥнэри онтон кыраларга чэти тутум эргиирдээҕиҥин оччоҕо биһиги дьиҥнээх тыаларбытыгар баар дьиҥнээх саха бухатыырдары кыттыа этилэр. Уонна былаана бу оонньуубут көрүҥүн национальное многоборье диэн ааттаабыппыт ыраатта. Мин эмиэ тылбааһынан эҥин дьарыктана сатыыбын даҕаны итиннэ дьүөрэлиир ааты булбакка сылдьабын. Баҕар боотур оонньуулара диэххэ сөбө буолуо дуу хайдах дуу. Эбэһээт ол тылыттан тылыгар булгуччу тылбаастаабакка эрэ өйдөбүлүн биэрэр курдук аат токуйдуохха баар этэ. Уонна холобур ити аймахтарбытыгар монголларга эҥин тустууларыгар күүстээх дьонноругар анал ааты биэрэллэр тувинистар эҥин. Итиннэ эмиэ токуйдаан көрүөххэ баар этэ. Бу биһиги бастыҥ дьоммут алталыы иһэттэрдии биэстии төгүл кыайбыт дьоммутугар оннук хахаҕа анал ааттаах киниэхэ омук историятыгар хаалар курдук иҥэрэ. Уонна буоллаҕына үс сыллаах эбили мэрдыһы дьон Айсен Сергеевич Дыгын оонньуутугар туспа тутуохпут диэбитэ. Стадион тутуохту. А холобур бу Дыгын оонньуута үс хатыҥҥа буолбакка куоракка буолар түбэлтэтигэр стадиоҥҥа ыытыахха эбэтэр анал тутуулаах иргэ. Биһи дьоммут онно сылы быһа дьарыктанан уонна күрэхтэһиилэрин онно ыытар курдук. Онон ол боппуруос ханна тиийдэ? Хамсыыр дуһуохту. Чэ итинник. Боппуруоһун иһин махтал. Онтон туохтан аҕалыахха дии. Стадионтан. Стадион киэнинтэн биһи былырыын туохха Минспорт чэрчитинэн сүүс сыллаах юбилей аан дойду чемпионатын мас тардыһыытыгар ыыта сылдьан эмиэ ити боппуруос турбута. Ону улаанаттан боппуруос туохха сытар? Үбүгэр сытар. Именно үбүлээһинигэр. Уонна ипподром аттытыгар илдьиэххэ дииллэр. Ону улаана пока аһаҕас, ону билин программаларга үллэһин дииллэр, федеральнай программаларга холобура спонсордары булан туттарын, онтон хайыр частное партнерство диэн курдугун оҥотторон хайыкка хөп дииллэр. Онтон дыгыны көрөммүн ыһыктаабатым диир Табыллыбата буолуо. Мин оҕо эрдэхпиттэн таһыах диэнни спорт көрүҥүнэн барытынан саха норуотуттан ону көрөөрү кэлэр диибин. Били сарсыарда өттүтүгэр алгыс ылан баран Открытиятыгар сылдьан баран үксэ күрэхтэһибит киэһэ алтаттан хааланар Дыгын оонньуута. Бары бэккэ билэбит. Эбиэт бириэмэтигэр били аймахтаргын көрсөн ким хайдах кыстаабытын, ким хайдах олорорун дьүүллэһэр бириэмэ хин баар диэн, онтон аймахтаргыт толорорго үс-түөрт чаас сөп дии саныыбын. Онто киһи алтаҕа киһи аһаан сиэн киэһээҥҥи үчүгэй баадык аһаан бараҥҥын кэлэҥҥин олбоххун ууран олорон күрэхтэһии көрөр былчыҥнаах уолаттар ыстаҥалыы сылдьалларын хапсаҕайдыы мас тардыы сылдьалларын көрөр аҕаттан туох буоллай дии. Оннук оттон ити туох була биир өттүнэн дьону түмэр Эп, дьону түмэр уонна оттон туох була били урут муллаҕына ыһыкка чугас сытар кыыстарын билсиһиннэрэ то билсиһии туга буолар булабыт да онно күүстээх уолларын аҕаланнар хим биир ким күүстээҕин быһаараннар ок бу үчүгэй күтүөт буолууһу диэнтэн эмиэ халыым бэсээһин буолан ким эрэ баччанахтаах туохтаах диэн ону онну курдук буолатта билин буллааныта аныгы олох сиэринэн болон болуохтаах уонна буолара сөп диэханыбын холобура чисто тугунан киһи киһи туга өйдөбүлэр ким эрэ спорка чугас ким эрэ ырыаҕа тойукка олоҥхо ону бары өттүтүө барытыгар ити үс хатыҥҥа мероприятиялар буолаллар онон итиннэ инник эппиттиэхпин баарабын онтон ити национальнай диэҥҥэ итиннэ сөбүлэһэбин национальнай диэҥҥэ холобура ханнык баҕар омук бэйэтин тылын били культуратын тылбастаммыт тылбаастаммат тыллар диэн бааллар була оннук өйдөбүлгэ иһин биир була холобура биһи национальнай республикабыт ханнык баҕар омуктар тылбаастаммат тыллаахтар була ол иһин итиннэ сөп дии саныыбын уонна туоххатан туох өссө аа ити хөптөөх дии саныыбын олох өптөөх дии саныыбын онуттан уонна кэрэ аҥардар билигин үчүгэйдик дьарыктанар буоллулар үчүгэйдик дьарыктанар буоллулар олоро мас тардыһыытыгар биир алта ыһыланнараат көрдөххө холоро мин Манчаары оонньуутунан сыаналыыбын булаа дии кэрэ аҥардар Манчаары оонньуутугар алта ыһыланнараа түтүөр ким эрэ көрдөһөҥҥүн ааттаһаҥҥын бу физкультура учууталлыы сылдьар кыыһы олох күүскүнэн кэриэтэ дьарыктааҥҥын илдьэрэтин булла. Онто билин бу чемпионат республики бу улахан күрэхтэһиилэргэ көрдөхпүнэ норуот кэрэ аҥара элбээбит. Онон буллаҕына холобура мас тардыһыытыгар эрэ буолбакка дзюдо диэн көрүҥ баар холобура дии. Кэрэ аҥардар билигин биһи кэрэ аҥардарбыт Россияны кыайталыы сылдьалларбыт да. Ону кэрэ аҥар уонна эр бэрдэттэн биир минник көрүөхтээх буолуохтаах. Ону эһиилги туохха эбизээ токуйдуохпут кэрэ аҥардар кэннэрин хайдах киллэрэрбитин уонна барытын биирдэ хааһылаан буолбакка онно ханна эрэ эмиэ хайаан ыытыахпытын наада буолла дии дьүөрэлээн онон ол өттүн эмиэ ону ардара толкуйдуохпут этэ уоннатон мас тардыһыытын туруорсубуттара ырааппыт ону быйыл мин үлээбитим сыл аҥарыттан ыраатта ону хаҥа били көрүү-истии бэрээдэгэ буолла. Эһиилги гэллыттан туох баарыгар толкуйдаан ыытан бу дьон өссө тугу баҕарарын билэ түһэн баран кэрэ аҥардар кэн күрэхтэһиилэрин эмиэ эбиэхпит диэханыбын. Сөп. Онно өссө туохха эппиэттээбэтим А? Аа, сөп сөп. Онно холобура үстэн элбэх да кыайбыт буллаҕа диэн баарбыта. Үстэн элбэх да кыайбыт буллаҕа диэн. Онтон эне эмиэ баатык маннык саастаах дьоммуту кытта олорон сөбүлэһэн кыайыахпытын наада Иван Прокопьевич. Ити туох була? История уонна туох бу инникитигэр хайдыы да өттүтүгэр көмө буолуо этэ буланан инне киннээн туох сөбүлэһиэхпин наада дии. Сөп. Бу конкурс биллэр эниин. Конкурс биллэрэн хайыахха наада. Шөй диэ диэ. Так быйыл сүүрбэ хас төгүл буолар? 95 95 була сүүрбэ ахсыс сүүрбэ ахсыс төгүлэ буолла дии. Сүүрбэ ахсыс төгүлүн буолар. Онон Дыгын оонньуутуттан туох була. Онон ханаан көрдөхпүтүнэ билин биһи норуот 94 сыллаахха Яҕыскай ипподромугар кэлэн сылдьар апаҕайах киһи били хаама сылдьар булла билин Туймаада хочотугар сүүстэн тахха тыһыынча киһи кэлэн үс хатыҥҥа кэлэн хайыыра үрдээх үчүгэй балаһыанньа була. Иитэн да үтүө күнүнэн мотивация ханталаата диэн кыайар баҕаһына мотивациябыт болар буллаа дии уонна вопрос иккис туох диэнтэ биирэ эдэрдэри кытта Тон уопсайынан көрүҥмүт хайдан иһэр ылайы да эдэр оҕо бөҕөтө кэлэр оскуолаттан көрөн бары баҕаран туран специально бээлэрэ кэлэн биһиэхэ модуҥҥа дьарыктаналлар биһиги тэҥҥэ хуруйан ыйыталлар уонна уопсайынан бу көрүҥмүт эти атын дойдуларга Казахстаҥҥа даҕаны Киргизия даҕаны үрдээҕин биллэр дьоннор эмиэ хуруйан миэхэ ыйытааччылар хайдах кыттаҕын дуойун диэн оннук курдук уонна туга биэхэ еще вопрос бэлэмнэниибиттэн үчүгэй бу кыһын устата булар була күһүнтэн хаҥалаан кыһыны быһа дьарык объем хомуйабыт билигин буллаҕына дьэ түмэн-түмэн билигин хамый основной күрэхпитигэр формутер киирэбит диэххэ сөп уонна дьарык үчүгэй настрой үчүгэй ону курдук Онтон сезоммут хааланнаҕына февральтан күрэхтэһиибит Кубок чемпиона хаалынар, республика булар, икки отборочнай күрэхтэһии буолар. Ону курдук ким путевка путевкалар онньоноллор, бастаан түөрт киһи ылар. Атын көрүҥнэргэ мас тардыһыыга эмиэ оттон киирэн күрэхтэһээччибит. Күрэхтэһиилэр саҥаланнахтарына ким маһыгар эбиэн баҕарар маска киирэн күрэхтэһэр эмиэ бу кыһынан хобор эмиэ хапсаҕай күрэхтэһиилэрэ киирэн күрэхтэспитим. Ол түнэн оннук уолаттар тугу дуу өссө вопрос. Үтүө күннэн Хотон быйылгы Дыгын оонньууларыгар бу диэки да элбэх хотон эдэр оҕолор киирдилэр диэххэ наада. Би мин тус бэйэм икки үс сыл быһа путевка ылбакка буолан баран уонаҕа 19 сыллаахха киирсэн баран быйыл хаҥа путевка ыллым. Иккистэн молодость кэллэ диэхэ Киисэргэ бэлэммин дьарык оттон по плану еще баайтык баран этэҥҥэ оттон орун орунугар туран кыһыны быһа дьарык оҥорон үс хатыҥҥа тэтийэн күөн көрсөөрү бэлэмнээх дьабыт. Уолаттар быйыл көрдөхпүнэ оттон көрүҥнэрин барыларын барытын күүскэ эбэннэр олох универсал буолаллар. Урут 2-3 эрэ киһи лидер баар буоллаҕына, билигин 6-7 киһи олох биир да көрүҥҥэ кэдэйэн биэрбэт, бардыгар стабильнай уолаттар бааллар. Олору куттаттан күөн көрсөөрү, тэҥҥэ киирсээри саха национальнай көрүҥнэринэн дьарыктанар элбэх спортсмен талаһар. Биһиги эмиэ кинилэр кытта тэҥҥэ киирсэммит это лидердэри хадда эмэ тохтоппут киһи диэн хас биирдии киһиэхэ биир баар. Онон таһаҕастык этиэххэ наада, биһин биир кыаттара тиийбэппит, хартыынаны уларыта тиийэбит, кыайа тиийэбит, онон киирсэргэ бэлэммит. Мин бэйэбин кыратык билиннэрэ буллаххына мин үөһээ Дьааҥыттан төрүттээхпин, Табалаах нэһилиэгин ыам ыйын 9 күнүгэр күн сирин көрбүтүм. Ол иһин дьонум дьонум миигин постоянно туох диэн хайыылар. Кыйы көтөллөөх уол диэн аттылар. Антах бэйэм чугас дьонум. Тол сиэринэн оттон бэйэм аргайдык сылдьабын диэххэ. Бэйэм иккис төгүлбүн кыттабын быйыл. Былырын уже дебют барбыта. Быйыл уже нуччалыы эттэххэ на опыте кисэбин Кисэргэ бэлэммин. Бу тренербит Иван Прокопьевич салалтатынан былааны барытын оҥорон, оттон билигин билиҥҥи туругунан турук үчүгэй. Онно үчүгэй тугу түһүлгэ ыһыах кэмигэр түһүлгэ көрдөрүө диэммин эрэнэрэбин. Тыл былырыын Хунтаарыга баран кисибитим. Быйыл эмиэ буолар үһү. Дьиҥэ бэйэм хайыахпын баҕарабын һэн биир бу ыах иннинэ биир эмэ күрэхтиигэ иһин биир күрэхтиэхпин баҕарабын. Онно пока хайыы иликпин ханна күрэхтиигэ точно барарбын. Ото быйыл былырыын ол Хунтаарга буолбут туох основной туга эмиэ туох диэн этэ ыйааннаах этэ дии. Өттө 15 килэ дии ыйааннаах буолбута. Быйыл тоҕо оннук ханнык да күрэхтэһии суохтуу, туохтуу пока истэ иликпин. Оннук буола булана баран киссиэм этэ диэн хайым былааннанабын бэйэм. Бэйэм студенный дьаммын Северный Многогорье дьарыктаммытым. Онтон студеннаан бүтэн кэлэн бараммын бу Хаха Многогорьетынан дьарыктанаалаабытым. Дьарыктаммытым үһүс сыла буолла быйыл. Сөтүө күнүнэн дьарык үчүгэй кэминэн диэххэ сөп. Онно тугу кэпсиибин? Бастыгым кытта син биир долгуйуу баар. А так, а любой как любой спортсмен син биир каярдыы настроедаах барабын ба. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, бэйэм Кэбээйи улууһун Чагда бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Бэйэм атах оонньуутугар маастарабын. Атах оонньуутун төгүллээх абсолютнай чемпион буолабын республикаҕа уонна легкой атлетиками КМС России буолуо. Чэнник курдук. Мин аҕам эмиэ мас тардыһыытыгар спорт маастара, балтым Россия маастара эмиэ мас тардыһыытыгар, убайым эмиэ атах оонньуутугар маастар. КМС. Антон былырыын Дыгын оонньуутун көрөлөрүммун баҕа санаа киирбитэ. Атыннык атаҕанньыта дьарыга уонна туох оҕус туох национальный многоборье син бу кэтэн манаан көрдүм син майгынныыр оҕус ол иһин маннык киһи арый тохто киирэр чэпчик тох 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 чугас соҕус диэхэ национальный многоборьены кытта оннук курдук. Этэбин как любой спортсмен кыайардыы барабын да. Түһүлгэ түһүлгэ көрдөрүө ба туох булу туох булу биллибэт. Иван Прокопьевич онно кыбынан баан хаса да дьарыктанар күн ай. Хаса да айден онно спокойно дьарыктанар. Оттон туох була? Били олох айдарыгар условияны эми оҥорон уоссай билин туох курдук ыйытааһын уонна били норуот сөбүлүө дуу сөбүлүмэ икки өрүттээх буолаа дии. Оҥорон истэххинэ бар ким эрэ туохха үчүгэй буолуо дии сиргэ халтархайга биллибэт буолуо. Уолаттар эмиэ быһаарыахтарын наада холобура. Но бүгүн ыллыбыт даҕаны хайыбыт темабыта билин кэпсэтии бэрээдэгэ буола турар. А так дьоҥҥо чугаһата сатыыбын били трибуна туохтан ыраах баайы били көрөөччүлэргэ. Ол иһин буллаҕына көрөөччүгэ чугас буоллаҕына уолаттарга да үчүгэй буолар холобура ыһыыны-хаһыыны чугастан ылыа этилэр була. Итиннэ улаана сүүрүүтүгэр чугас, оҕугар чугас, холобура Бэт зрительгэ чугас соҕус буолта. Били көрөргө удобно хо ыраах баайаттан буолбакка эрэ чугас соҕус оҥоро сатыыбыт ити. Ону ити толкуйдуубут хайдах диэммит өссө. Били холобура бэйэбитин площадката баар дии. Блин, бастакы күн буолар площадката. Ол площадка холобура бэйэтин киэнэ ровно. Зрительгэ олох бу чуп-чугас олороллор. Зритель тула өттүттэн зрительгэ чугас уонна удобнай көрөргө. Хаһыыта уонна именно икки ардытыгар хааллар. Бу уоттар освещениены ылаллар бу. Бу зритель, били зритель тугун хабаллар били. Энергетикатын холобура Егор Филиппов ыстанарыгар арыллыыллар бытта туу тыһанан. Ону кини ол тугун хабар дибили. Ол оннук ритмин, ритми хамааһын эмиэ ити спортсменнарга үрдээх наадалаах туппа. Холобура кэргэнин, оҕолорун, чугас дьонун, хахан норуота бэйэн дэриэбинэн дьону сэргэтэ барыта ыалдьа олороллор була. Ол иһин били ыытар тугу маннык комфорттаах буолуохтаах оҥоро сатыыбын. Ол иһин итинник условиялары толкуйдуубут. Төһөн элбэх били иһирдэргэ тэрээһиннэри ыыппыт буолан маннык тугун тугун этэй Астанаҕа сылдьыбытым чемпионат мира тустуу генер онно киһи бу сылдьар курдук шөп баайта олоҕура аттыгынан маннык жааһар Ону бэйэҕэр да үчүгэй тохтотон кэпсэтиэххин сөп. Киһиэхэ оннук Таарыйыаххын сөп. Ону оннук туох наада буолла һин биир зрительгэ бу ааһан иһэллэри аҕыйлар. Тутан олорон көрүү. Оннук оҥоруохтаах була. Холобура стадион эмиэ оннук буолуохтаах була. Оннук толкуйдуун ити. А так былаан ити туох иккис күҥҥэ буолар киэммит киэҥэ эбит. Ди киэм бай. Онто ити этиллибит били Владислав Петрович эппит стадион. Ити ПСДТ иһин барыта оҥоһуллубута дьиҥэһэ 2-3 метр маннык туохтаах дорожкалаах төрүк төгүрүччү барыта маннык трибуна Колизей курдук. Бу оннук буолуон наада. Ол оннук эбитэ буоллар кырдьык дьэ үчүгэй буолуо. Чо били зрительгэ да үчүгэй, условията да үчүгэй буолуо этэ. Мин ыйдабын Эдуард Васильевичтан дии. Холобура хаамай очко аахсыытыгар биир хаамай эппиэтинэстээх уонна быһаарыылаах көрүҥүнэн ол эрэн полосалаах көрүҥүнэн сүүрүү буолар дии. Тоҕо бары бииргэ үүрэллэр уонна бары бычыннаах уолаттар бары мин диэбит уолаттар үүрэллэр буолла. Аны мэһэйдэһэллэр. Уонна бу икки сыл тухары наар этэргэ дылы мэһэй боотурдар бааллар дии. Туймаадаҕа да баар этэ. Холобура очко аахсыытыгар олус туохтаах быһаарыылаах түгэн буолан этэ дии. Холобура онно арай бу киһи инники кэлбитэ буоллар бу киһи кэнники кэлбитэ уже барыта уларыйа хаалбыта бастакы иккис миэстэлэр дии үһүс миэстэлэр сөп бу эмиэ оннук балаһыанньа үөскүүрдүбүтэ онно буллаҕына дьиҥинэ мэһэйдиир киһи буруйа буотаҕа дии халма бүтэн хаалбыта дии халма аҥарыгар ылан турар кини ол халма туһунан күрэстэҕэ просто күрэхчилэр быһылыы диэн биэрбиттэрэ онон кини буккуһан хаалбыт оннук холбор барытын курдук туох үлэ ытыллар быйыл барыта толору халыма буолар дуу хайдах дуу А ити өттүгэр эмиэ маннык эмиэ вариант бар. Ити бу ааспыт өрөбүлгэ марафон буолан полумарафон буолан ааста дии куоракка. Маны билээт. Онно барыта чиптаах үрдүлэр. Билиги аныгы олоххо чип диэн баар. Холобура ким хас дэһээтинэн хас сөкүүндэнэ кэлбитэ барда. Оннугу эмиэ киллэриэхпитин баҕарабыт. Оннуттан билин манна Хака иһиригэр оннук специалиспит икки куруук былааны. Ону биһиэннэрэ былаана биир эрэ курууктааҕа маннык быһаарар диэн быһааса диэт онно өссө билин толкуйдуу этим. А так ол Мэһэй Боотурдар иһинтэн суох буолаллары саламабытын быйыл күстээх оҕустук күстээх күстээх оҕустук тардан тардыахпыт. А так ким биир холобура туох була болельщик тренер бэйэтин аттытыгар маннык уолаттарга аттытыгар бааллара үчүгэй. Представителлэрэ була уолаттар холобура кини баар буллар күүс ылаллар. Туора диэн эттэҕинэ кыратык хэниэ киирэр курдук буолара буолуо онон Һин биирник спорт спорт а так ол саламабытын быһаарыкпыт үчүгдүк үчүгдүк быһаарыктаахпыт. Холобура былырыҥҥыны быһааран эттэххэ ити туох иннэ дыгын оонньуутун иннэ туох буолбута дии. Э били оҕонун ытыгэнтэн этэ да. Оҕонун ытыгэнтэн били күнү күн оройо дуу туора иртуа буолбута маннык церемония. Ону ити саламаны тардан иһэннэр судьялар били алгыс киирэр сирэ аһаҕас хаала хаалбыта. Ровно ити трибуна иннигэр. Ол онно онтон ол бүппүтүн кэннэ салгыы тардыбакка хаала оннук хаала хаалбыт. Онно ити тахан биэрдэхтэрэ дьэ. Быйыл буоллар ити судейскай коллегия онтон быһаарыыны ылыныаҕа, секунданнар, тренердэр, участниктары эккирэтии уохтаахтар диэн. Онон Дыгын оонньуутун саамай биир кыаллыбат туга балаһыанньата бу иһирдьэ түһүлгэ иһигэр наһаа элбэх киһи киириитэ. Билигин билиҥҥи туругунан бу аккредитация ааһыыга спортсменнарга биир тренер уонна биир секундаан көҥүллэнэр. Онтон биһиэхэ буоллар бастаан онну үчүгэй баайдык барар, онтон иккис күҥҥэ игинде батыһар киһи элбии. Уонча буолар. Хорох кэмнэргэ олох таас көтөҕө сылдьар киһи көстүбэт буолур дылы. Болельщиктаах маннык батыһа сылдьаллар этэ. Ону билигин онтон оһуох гына көрөөччүгэ үчүгэй условияны тэрийэн. Холобура туораттан трибунаттан көрө дьоннор эмиэ бааллар булаайы. Ону иһирдьэ наһаа элбэх киһи киирэрэ дьиҥэ табыгаһа суох күрэхтэһии барар. Экран була били ырдык буолан үчүгэйдик көстүбэттэ. Күн күн утары буолан. Ити туох этээри гынным. Ити көбүөр киириитин көбүөр буолара үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын бэйэм. Тоҕо кырдьык ол публикаҕа чугас буолара эмиэ даҕаны туох буолла биһиэхэ оһуобай буолла. Оннотон көбүөргэ хамсаныы хапсаҕай хамсаныыта быдан уверенныйдык барар. Били туохха хонууга халтырыйан тураҕан дии били туран хаалаалабыт дии. Дэлби күүрэн атах да күүрэр. Онтон алҕас туһуллуулар баар буолуохтарын сөп. Онтон көбүөргэ дьиннээх уже хапсаҕай хамсаныылара оннотон ким ким үчүгэй дьиннээхтии онно кыайар буолла. А так киирбэппин туох да диэбэппин просто биһи сирэрбит суох буолла. Биһи любой туохха киирсэбит дыгын аата дыгын. Онтон так оннук ордук буолуо диибин мин бэйэм уруккаттан эмиэ баҕарабын инник. Уонна ити туох ыстанар сир дэлби хайаан хаалбыт этэ Ити ити эмиэ кыратык көнөр Ыстанар сир ити быйыл оттон уже ремонун хаҕылы сылдьабын. Ини кумах кутахпыт, онтон кыаллар былаас валятан бан эрэһиҥкэбитин тэйиэхтээхпит. Билин да көннөрүөхпүт үчүгдүк. Бүгүннэргэ күстээх үлэ буолуохтара. Ити хапсаҕай өттүн этэр була Алексей сөпкө этэр. Холуура маакка киһи кыаҕын барытын толору туһанар була. Онтон ити сиргэ тустууга иннэ кырдьык халтарыйан да охтубут дьон элбэх иннэ Дыгын оонньуутун кэмигэр. Бэйэм даҕаны оннук охтон турабын дии. Онон маакка итии буолара диэн бары борсуоккалаах сылдьаллар. Ону атахтарын ким да сиэтиэ уо. Ол Ыйытабыта. Ити туоххай матка була диите. Онтон иккис күн ити анара улахан поля булабыта. Ол полеттан манна көөн кэлэн баран таас көтөттөрө көөн барабыта. Онно же болар. Улахан түһүлгэҕэ. Улахан түһүлгэ болар. Улахан түһүлгэҕэ помост турар. Оннон намаат тэнгениэхтэр. Зрительгэ чугаһатан турар Били сыл аайы уу туран ити центральный трибу туох түһүлгэ наманы кэдэйдэр кэдэйэн иһэр. Ол иһин би тэйдэр тэйэн тэйдэр тэйэн ыраата ааллыбыт. Ону Эдуард Васильевич толору кумах куттарар маҕара ону культурала утаралла. Туох өһөм диибит газон. Культураларга. Дьэ, барыгытыгар улахан махтал буоллун уонна онтон уоса хааскаа түһүүгэ. Уолаттарга ситиһиини баҕарыаххайын. Барыта тэҥҥэ буолан кыайыы өрөгөйүн билэргитигэр баҕарабын.